kurduğu cumhuriyetle, yaptığı yeniliklerle ulusunu çağdaş düzeye çıkarttı. Onu tanımlamak zor ama onun Türk milletinin ilgisini anlayabiliyorsak, gösterdiği hedefi görebiliyorsak, milleti için yaptıklarından dolayı ona hem millet hem de bize emanet ettiği cumhuriyeti ve Atatürk devletlerini koruyup çıkabiliyorsak, Atatürk'ü tanımışız demektir. Bizler Atatürk çocuklarıyız. Dostlukta dokulu yüreklerimiz, dünya çocukları hep perdesiz. Barıştan yana inançlarımız, bizler Atatürk'üz. Nereye baksam onu görürüm. Kadın özgürlüğünde, dilimin özbenliğinde, iç içeyim gece gündüz, onurunda, yüceliğinde. Nereye gitsem o çıkar karşıma. Sevebiliyor musun düşmanını? Bolluk mu bir uçtan bir uca batan? Derim ki yolunda yürüyorsunuz, büyüğünden küçüğüne alan. Özgürsem, yenilmemişsem, güç giriyorsa bileklerime, sendendir. Övgüler yazıyorsa bütün şairler, düşüncelerdeysen, diller seni söylüyorsa, ilk adını öğreniyorsa çocuklar, büyüklüğündendir. Masal değil, evrence büyüksün. Sen ışıksın, sen rüzgar.